¿Llega el calor y sientes que el aire de tu casa no se mueve? ¿Cansado de los ventiladores de pie de toda la vida, que son un trasto, ocupan mucho espacio y no siempre son seguros para los niños o las mascotas? Si buscas una solución elegante, silenciosa y llena de tecnología para mantenerte fresco, este vídeo es para ti. Hemos seleccionado los mejores ventiladores de torre que destacan por su diseño vertical, su capacidad para mover el aire de forma eficiente, su bajo nivel de ruido, por supuesto, su fantástica relación calidad-precio. Desde modelos súper silenciosos con motores de última generación, hasta ventiladores inteligentes que puedes controlar con la voz y diseños innovadores sin aspas. Preparaos para descubrir qué ventilador de torre se adapta mejor a vuestro hogar y a vuestras necesidades. Y recordad, todos los enlaces a los productos, con las mejores ofertas, os los dejo en la descripción. Vamos con el vídeo. Bienvenido a un nuevo vídeo de Recopilando Chollos. No olvides darle a me gusta, suscribirte al canal y activar la campanita. Arrancamos con un clásico de la eficiencia, el Cecotec Energy Silence. Su promesa es clara, una profunda sensación de aire fresco con el máximo silencio y confort. Su gran baza es la versatilidad de sus tres modos de funcionamiento, el modo brisa para un frescor suave, el modo eco para ahorrar energía, y un modo noche especialmente diseñado para no molestar mientras duermes. El motor 100% de cobre no solo garantiza un rendimiento fiable, sino que también alarga la vida útil del ventilador, convirtiéndolo en una inversión duradera. Además, su sistema de seguridad ThermoSafe da esa tranquilidad extra al evitar sobrecalentamientos y averías. Controlable cómodamente con su mando a distancia y su pantalla LCD, es la opción perfecta para quien busca fiabilidad y modos específicos para cada momento del día. Continuamos con el Dr. Prepare, un ventilador que redefine la eficiencia y el silencio gracias a su avanzado motor DC de 12 vatios. Genera una potente corriente de aire con un consumo energético ridículamente bajo, para que puedas disfrutar del frescor sin preocuparte por la factura. Su nivel de ruido mínimo prácticamente un susurro, ideal para los que tienen el sueño ligero o necesitan máxima concentración. Un detalle que marca la diferencia es la posibilidad de apagar tanto la retroiluminación de la pantalla como el pitido de los botones, un plus de confort que se agradece enormemente durante la noche. Su tamaño compacto lo convierte en el compañero ideal para espacios reducidos como escritorios, mesillas de noche o incluso caravanas, ofreciendo un frescor potente sin ocupar apenas sitio. Además, el hecho de que su rueda impulsora sea desmontable para la limpieza asegura que el aire que respires sea siempre puro y fresco. Rowenta entra en la lista con el Eole Compact, un ventilador que demuestra que un tamaño reducido no está reñido con una gran potencia. A pesar de su diseño compacto, ideal para despachos o habitaciones pequeñas, es capaz de proyectar una corriente de aire de hasta 5 metros. Su motor EFFITECH es una maravilla de la eficiencia, ya que consume hasta un 60% menos de energía que modelos anteriores con un rendimiento similar. Sus 6 velocidades y sus 2 modos, incluyendo un modo automático que ajusta el flujo de aire por ti, ofrecen una personalización total. Su diseño moderno y el asa integrada facilitan su transporte y almacenamiento, haciendo que sea tan práctico como bonito. Este modelo es la prueba de que se puede tener un rendimiento excepcional en un formato que cabe en cualquier rincón. Es el turno del Honeywell HYF260, un ventilador diseñado para ofrecer un control total sobre el confort y el ambiente. Destaca por sus 5 velocidades, que te permiten ajustar el nivel de ruido y frescor con una precisión excelente, desde una brisa casi imperceptible hasta una potente corriente de aire. Su temporizador de hasta 8 horas y la opción de atenuación automática de la luz del panel lo convierten en un compañero de noche excepcional. Su amplia oscilación de 80 grados se encarga de distribuir el aire de manera eficiente por toda la habitación, asegurando que el frescor no se concentre en un solo punto. La robustez de su base le confiere una gran estabilidad, mientras que el asa de transporte integrada facilita moverlo por toda la casa. Es una opción increíblemente fiable y bien pensada para quienes valoran tener un control granular sobre cada aspecto de su ventilación. Rowenta vuelve con el Eole Infinite, un ventilador que lleva la cobertura a otro nivel. Su característica estrella es su impresionante oscilación de 180 grados, que garantiza una distribución del aire uniforme por toda la estancia, eliminando los puntos muertos y llegando a cada rincón.
Su rejilla trasera extraíble es una solución genial para facilitar la limpieza del interior, algo que a menudo se pasa por alto en otros modelos. El mando a distancia no solo es práctico, sino que cuenta con un ingenioso espacio de almacenamiento en el propio ventilador para que nunca lo pierdas. Su modo ecológico es una función inteligente que apaga el ventilador de forma automática, dándote tranquilidad y ayudándote a ahorrar en la factura eléctrica. Su combinación de diseño elegante y base ancha para mayor seguridad lo convierten en una opción muy completa y familiar. Sin duda, una opción relación calidad-precio a tener en cuenta. Levoit irrumpe en la lista con una bestia de la tecnología y la potencia. Su exclusiva tecnología Vortex Air, combinada con un motor DC, le permite alcanzar una velocidad de viento de hasta 7,9 metros segundo, creando una sensación de frescor envolvente en habitaciones de hasta 50 metros cuadrados. Ofrece una personalización sin precedentes con 4 modos y 12 velocidades, adaptándose a cualquier situación, desde una meditación silenciosa hasta un entrenamiento intenso. Su montaje sin herramientas es un detalle que se agradece, y la función de memoria, que recuerda tu última configuración, hace que su uso diario sea increíblemente cómodo. Entre sus múltiples modos destaca el modo turbo, que desata toda la potencia del ventilador para un enfriamiento rápido e intenso, perfecto para combatir los picos de calor más sofocantes. Con un ruido mínimo de 20 decibelios, este ventilador es la definición de potencia silenciosa. Entramos en el futuro de la ventilación con el Dreo Cruiser Pro T1S, el ventilador inteligente por excelencia. Su principal atractivo es su total integración con el hogar conectado. Puedes controlarlo por voz a través de Alexa y Google Assistant o desde cualquier lugar con la app de Dreo. Olvídate de buscar el mando, ahora puedes encenderlo de camino a casa para encontrarla fresca. A pesar de su tecnología, no sacrifica la potencia, alcanzando velocidades de 7,92 metros segundo gracias a su diseño de hélice de aire. Su modo descanso es una auténtica maravilla de la ingeniería, minimizando el ruido para ofrecer una brisa ultrasilenciosa que te acompañará durante toda la noche sin perturbar tu sueño. La pantalla LED inteligente no solo muestra los ajustes, sino también la temperatura ambiente, dándote una visión completa de tu confort. Este es el ventilador para los amantes de la tecnología. Y cerramos con una propuesta innovadora de ProBreeze, su ventilador de torre sin aspas. Su principal ventaja es la seguridad y la facilidad de limpieza, siendo la opción ideal para hogares con niños pequeños o mascotas. Pero no te dejes engañar por su diseño, su tecnología AirStream Cooling amplifica el flujo de aire, y sus orificios de ventilación, más grandes que los de la competencia, junto a un potente motor DC, garantizan una corriente de aire fría y constante. Su modo auto inteligente es una maravilla, ya que ajusta automáticamente la velocidad del ventilador a la temperatura de la habitación, optimizando el confort y ahorrando energía. La versatilidad es otro de sus puntos fuertes, con 6 velocidades y 5 modos que te permiten personalizar el flujo de aire a tu gusto, desde una brisa natural hasta una ráfaga potente. Con un modo sueño ultra silencioso, este ventilador demuestra que la seguridad, la inteligencia y la potencia pueden ir de la mano. Y ahí lo tenéis. Un completo recorrido por 8 excelentes ventiladores de torre, cada uno con su propia personalidad para manteneros frescos este verano. Hemos visto desde modelos fiables y versátiles como los de Cecotec y Honeywell, hasta ventiladores ultra silenciosos y súper eficientes con motor DC como el Dr. Prepper o el Levoit. Hemos admirado la amplia cobertura del Rowenta Eole Infinite, la inteligencia y conectividad del Dreo, y el diseño innovador y seguro del ProBreeze sin aspas. La elección final dependerá de que valoréis más, el silencio absoluto, la potencia bruta, las funciones inteligentes o la seguridad para vuestra familia. Lo que está claro es que, con el ventilador de torre adecuado, podréis decir adiós al aire estancado y disfrutar de una brisa perfecta. Recordad que tenéis todos los enlaces en la descripción para que podáis consultar precios actualizados y más detalles. Si este vídeo os ha sido útil, no olvidéis darle a like, suscribiros al canal y activar la campanita para no perderos nuestras próximas revisiones. Contadme en los comentarios, ¿qué es lo más importante para vosotros en un ventilador? La potencia, el silencio o las funciones inteligentes. Disfruta de una brisa fresca en casa y nos vemos en el próximo vídeo.